Béh, luung, pocol né jak dua. Rela né jak dua, kéngkén cara tulis tatap remos. Agung. Kéngkén tadi. Santukan sampun rauh mangkin driki raga ring budalané. Bibi, kéngkén. Suba pragat, apa karo bantené, Bibi? Ratu Déwa Agung Istri, sampun jangkep kantun titiang, dupa, tirta, sasak, sané mangkin titiang akan nyasak témpéné dumun. Nah, yén suba kéto, sasaté malu né punyang kayuné. Begitu, gelah kal ngundang malu. Dia ngoyong malu ditu. Nggih, lanturang. Lanturang, lanturang. Aduh. Aduh. Kaki ijo. Eh, kaki ijo, aduh. Woi. Kaki, tiang teka mai lakar padané madadauman. Bin saya lemeng nyén galungané, aduh. Kaki. Ngepangat nyén kaki mabuan, oh. Nyuh pang liu, pang ada anggon tiang lawan. Lemo, pang ada anggon lawan. Liu, anggon rako-rako, pang kéto nyén ada dong. Amun to nyén malu dadong. Nah, kedoang dia, ngot, ngot, ngot. Ngot, ngot, ngot. Nah. Hai. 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 Nang udiang milah. Banten risian dia kecot. Mula jelema ngai-ngai. Nah, mau pragat mau malu béja punya kayu nélé anak adi. Tiga gitu. Nggih, Bu Agung. Dini, Bu, promosi raga. Paling orang kenal. Pang prasida muka hayu ya intek-intekan. Kapan tu pada nyaman di raga lagi paling penting. Intek-intekan nyaman di raga paling penting. Iya di raga ngaé banten. Iya sik malu mado. Iya di raga lekad. Iya masih majemak sik malu anggon ngaé pokara. Iya di raga mati buin pidan. Iya masih lakar magetep sik malu legan pada déwékané. Kemuka séta tangkal. Yén dadi ban melah ban upakara, intik-intikan sinah lakar ngudung pada déwékané. Oh, pragat. Tahu sampun. Jani dadi, bo jani, jani nyi. Patut melila cita malu, dong ngalak, kena opo ane jani nak. Oh, kata. Oh. Meme. Inang-inang malu ada nang. Tumbén. Ada selendang ubah niki. Adi, adi tumbén ada nak kéné teka dini ya. Tumbén cang tepuk bojog lu selaku. Eh? Biasaan bojog wani-wani kan tepuk ke jas cok. Wah, lemu. Wah, ini. Dia cara pil. Wih. Ampura, nggih. Nak dados mujuk, nggih. Sampun menikah, ya. Nak jaket, ya, mujuk. Maksud lo? Napi niki? Batis, nggih, batis. Batis niki. Cang mau mujuk lén jelon. Kadén yang gaya macacak. Ya. Adung nak jeneng, nak jeneng luwak ingin, jeneng masih. Apa kadung to? Dan yang Éh! Ulet tanah. Yang cara cicing semprot bensin kulunné. Sing ngelik-ngelik ngenah ja nyemula jelema. Rayu, wah. Nyén ada nak ngerayu. Dah. Pas mudah sing dadi jelema gaé cang tongos nak. Maksudnya punapi? Éh, ngelah ngajian né kéné-kéné. Hah? Hah? Baru nepuk nak muani pekerayaan pun bolon, Bun. Mantan ada siang kéto. Nah, anak jang kéto. Mang. Bang, yang kéto. Ada satu ngomongnya. Baik, nah, sok, aduh, Pak. Tumben di alas pun, aduh. Jani. Hah? Nah, ini kelakuan jadi. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Éh, mara, ya. Jelas namané ajak nyosor, bodoh. Sing sani ngelah kena. Dah mudah angkin bé bangkung nah. Gaéné yang pengurus sih. Nolak. Wajah, wajah. Yang nak polos. Polos ini. Nyén maksud, Bang? Pasti barang patuh. Oh. Ngalih-ngalih to langkahé dulu mayat orang mati. Ada yang mayat nyén orang mati. Cacing banget. Éh, macam-macam mau ya. Yang nih. Oh, oh. Éh, wéh, wéh. Amun yu bani ba aja adén saya. Yu baru urus aja saya. Kecuali. Kecuali apa? Yu nyak aja saya. Ayo. Dah, dah, dah. Dah. Dah, yang orang. Dah. Dah, dah. Dah. Dah, yang kisah dengar. Pang yang dini, pang yang dini. Kadang bakal yang dini ya. Wéh, dah, dah, ngayang, ngayang. Ngayang, ngayang. Ah, ngoyong dah gisiang. Éh. Éh. Orang mau meresek. Éh, itu agak nasib. Yén mula nasib lo, nyak-nyak aja mau kecaplok. Sing jadi kelén, sing mula gandén nerima aja nyak aja kéto. Jadi mana mau gisian kéto sing ada buat budak. Aduh. Bawang bilang ini. Yé. Kemudian punya lo bénté-bénté ya. Nak kenal sama kenalan aja. Oh, né sing mang, né kenal, né sing mang. Satu. Bukan negara. Kemudian. Ngoda tumbén tiang ngrasayang buka kéné. Sukat kecundukin beli lén kutek bayuné. Rasa demen, rasa rindu maadukan. Uyang paling. Yéning sing sida ketemu. Sudah kéné rasané, ngrasa tiang layah basangé. Udah ngaku basang layah. Nih, mau matakon nih, nak, nih. Busan kena ke matakon. Iya. Kéwala sing banget, ya. Ya, sing maan kenal. Kéngkén pitutur pekak, sekondén tawang patut mabasa peken bener. Masa peken? Bener. Matian nika. Oh, di peken meli basa gitu maksudnya. Awak kan di tiang. Raga Bali, da pragat meli. Raga jangan alih bebungkilan, cung raga basa, da meli peken meli basa. Oh, iya, ya, basa. Raga dadi nak Bali, tedun ke Ngerajang, sing bisa, harus, harus ngaé, da meli-meli. Artinya karuan dong, makan itu basa di peken. Artinya, iya, kéngkén basa luung, si lawar, né lawar, kéngkén rasanya. Hah? Basa pang luung. Mapang Madurasa. Madurasa. Ah, do lebihan sera. Nu ya. Ah, do lebihan isen, pengah, kunyit pengah gitu. Yén anu ja adung ja ketang mula. Dah malu nang kowe gitu. Lablab, malu. Ah, kunyit lablab. Cina kau kayak lawar nih. Yang aja bodoh, yang benar-benar gitu ya. Jero aksamang titiang. Minab wau nyaman-nyaman titiang grata kubluk nawinan pamerno ring sini. Aksamang. Nggih, ngruduk ampun, ten kéngkén. Ah, tiang adi sing ada nak ngredug gengan. Tiang masih. Oh, nyang ulah lemah jaro-jaro. Ah, beli kita jayangan, beli nah. Kan bagus sih kelihatan. Kalau silap méng buta, yén méng né kedap nyilap kan langah-langah silap. Yén méng buta jang awak. Pedas masih nu silap. Nanti melengis kan. Yén bagetan tiang dadi méng né. Oyong banyi. Galak-galak. Nak mula kéné lu galak-galak kéné. Ya, adi galak orangnya. Nah, bener-bener yang matakon kira gua. Beli gitu dia. Beli gitu ya. Galak ada tuh. Awak sing bikin muni lah. Menang deh naé. Beli. Jadi yang mau beli kamu. Yan, sing ada lén, mantah. Ida Bagus Istri. Aduh, Ida Bagus Istri. Di Manik Banyu. Saking jagat Manik. Liangé dia Ratna Banyu. Lalu ada liangé itu nih jegege. Punika wantah hari. Ah, dia Windu Sari. Aduh, lu jangan itu beli. Bangun beli, Bang. Kok niki sira niki hari niki? Ah. Dan tiang mapesengan Ida Ayu Komang Cantika Dewi Waryaningsih. Ada. Penyeruan ini. Ya, penyeruan. Ida Dogong Istri. Tuh, penyeruan masih benseng. Sira wau. Tiang mapesengan kecubung cantik jelita. Adi jegég, bada. Bada. Boleh lihat ini, Bu. Cara capung muncang tadi. Nah, dua hati satu cinta bertemu di malam satu. Ah, asal bu ngono bajang, jarak dulu bawa gitu. Ah, saya keken. Kalau kene, saya ngadi orang mau malu. Lah, ingat kan. Nah, kok sebagai mbok, sebagai ibu. Yén kita pengangguran nemu lacur. Nemu sintrik. Ini kata betul-betul. Hah? Oh, nggih, itu sing ikhlas tuh. Berarti ada bayu nih. Pilih malih. Anu, aku seneng ati kan. Yén kok kan sing kéngkén, biar mau demen sing kéngkén. Karena ya konén karuannya. Yén ati, mara nyeludek kan mau mengentel peninggal itu. Nah, kan dia dewa nu cenik kini, mau alit kini, mau ambil itu dia lagunya nang. Gak bisa banyakan bisa kok. Karena mencen bungut matuanya. Gue nak hancur gitu. Banyak ngono. Ini mbok ada, Bu. Li bangun, Li bangun, Dadi bangun, Li. Adi, Dadi, mai bayang menurut gue sing kéngkén. sing kawin. Yén ada anu, Bli. Titiang mawasta I Putu Windusara, Ratu Agung. Windusara? Inggih. Eh, sepan. Windusara. Adi Windusari. Adi. Windusari. Ada tiangé, dia Windusari, Bli. Aduh. Kéngkénang kan ini. Nah, kéné Bli nah. Yang nak nu liu kal nguduh bén, ya bén abéng ya, yang sedeng nguduh marané. Minab wénten sané kirang punika kantun. Liu kondén nguduh, mumpung ya beli dini, tongosné ada yang nu kejap nak. Sampun, Ratu. Eh, ada yang jap abéngé nu liu yang nguduh. Tiang sing nyidang bangun, sampun tiang boleh, sing dadi bangun. Dan nak, sampun luung tuh, dan bangun. Tiang Windu Sero, tiang. Sing dadi bangun. Eh, nyén ada, nyén ada, nyén. Windu Sero. Windu Sero. Windu Sero, tiang Windu Sero. Mené Windu Saru. Saru gobané. Cara kaca sing mau susah. Bru. Ah. Eh, kalau sekan-sekan bengeng ini dulu yang jadi. Eh, sing dadi bener kita ngiring itu, Agung. Bang, apa banten nih? Apa banten nih? Udah malu. Ayo, malu nih. Eh, yang kayu di diapeng tuh. Ayo, ulung jok yang sebani nyana diapeng nyawat hujan-hujan gini. Ini ngoyong malu dini nak. Longos nyak deh jangan. Kejap, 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 kejap. Ya kalian udah dong enak, enak, enak. Jengap, kejengit. Dong enak, enak, nah. Nih, cak sing hilang. Woi, kali ada di kali. Udah kenyang. Cak sing hilang wanjo kan. Batas yang 6 tambah 1. Ngantengnya batas 5 kecos. Borin tiang apa lunga Cokor I Déwa. Mriki nah. Ampun ngajeng batas papat. Apa? Méja, kursi. Wah. Sing idang, bintang yang sampol yang jam. Mriki nah, mriki. Dini, dini, lah, dini. Dia lah, Bu. Adi nih nyangkol, Dor. Beli Putu. Nang mai malu, Beli. Mai, Beli. Purun titiang nampek, Cokor I Déwa. Kemudian sing, Beli. Kadang gelah ané ngenikin Beli mriki. Lamun pesan tegalan ini, Beli. Pastika beli ané ngreksanin, ya. Ratu Déwagung Istri. Puniki wantah sangkaning titiang. Sampun ketaler kawantu sareng belin-belin titiang. Dadong mémé kelawan pekan. Beli Putu, nak mai paek nyegelah. Purun titiang. Kemudian sing, Beli. Beli, kok tinggalin kok? Yén sing pelih dan gelah, ada telaga ditu, Beli. Waduh. Punika wantah kawangunan titiang sampun ketaler belin-belin titiang. Lunga Cokor I Déwa nang telaga. Beli, kok ngelamunin pesan telagané to? Kaitarin bunga sarwa warna. Gelah jeg demen pesan, Beli. Nyak Beli ngiring gelah, pacecingak kemu, Beli. Terus, tiang sampun nika banyak. Beli. Nang tingalin to di tengahing telaga, Beli. Ada angsa dadua. Yén biasané angsa, warnané putih-putih. Kemudiané bénséan warnané masalang kuning, Beli. Déwa Agung Istri. Tiang sané masawang kuning punika. Minab sangkaning geginanipun wantah nilem punika ring nuk. Mawastu daki dekilipun. Beli, nang Beli cingak-cingak ento. Yén rasayang gelah, angsa to luh lawaning muani, Beli. Lanang sareng istri punika angsa sané dikenawan punika wantah. Beli, mirip angsané masawang kuning to sing nawang. Kéngkén demen angsané putih to, Beli. Angsané putih to sing ja lakar itungan tegeh éndéh. Sing ja lakar itungan daki kelawaning sing pepadan, Beli. Waduh. Yén sakadi manah-manah, indayang cingak. Minab titiang punika angsa sané ring pangebot punika sané masawang. Taler cumpu sampun katuek kenehipun antuk tresna sané punika. Nah, yén kéto, Beli, nang Beli buin cingakin. Gelah kapertama nyingakin bunga ané mawarna punika. Rasa ten mari gelah dot ngelahang, Beli. Mangdané prasida ajak gelah kapeteng keneh, Beli. Dados Palungguh Cokor Déwa ngarsang sekar sané mawarna kuning punika. Oh, Beli. Nyak Beli ngayah, Beli, gelah, Beli. Duaning titiang kawaruh antuk jagat dué sampun kataleb dué Palungguh Cokor Déwa. Sampun ja kadi rasa ngambil sekar punika kadi rasa. Iwa permanan titiang wantah menang dumun. Puniki wantah sekar sané ngarsang Palungguh Cokor Déwa. Kéngkén gelah men, Beli. Beli ané ngayah kén gelah. Ngayah sampun adi. Yén bunga kadén biasané sumpah, yén Beli. Waduh. Napi jadi tiang purun? Malih bos wénten paudan tetangga mantri, pasti ke tiang jagi tetangga. Pemuda sing, Beli. Yén suba gelah ané ngandika, sing ada nak bani, Beli. Yén asapunika, titiang jagi ngaturang ayah durus, Beli. Men ring dija gelah negak, Beli? Nah, dini gelah negak, Beli. Punika, Beli. Men dija gelah negak? Dini gelah negak. Punika daki pisan. Laksamayang sampun salit arsa. Yan Palungguh Cokor Déwa jagi ledang, durus punika malinggih ring sukun titiang Ratu. Ditu gelah negak, Beli. istri, dan kenapi tiang benan mandum. Baru kamu. Eh, Adi, mara balik ngontor, kan? Oh, masumpah-sumpah. Tegak mau keluar itu di negara sama kopi, ya. Waduh. Sama titiang. Duaning sampun suwe pekak titiang wenten polih rena. Titiang pekak. Iya, di ke Tegal gitu. Apa kae negara? Jangan jalur ngaluluh kene iki. Minyak demi kelona. Titiang nenten jodoh, yen wenten sampun api, sampun api, Lena. Oh, nah, nah. Penyeruan duwe, nah. Nah, nah. Nah, ada yang nih, nah. Eh, minyak WA aja nih, yang nah. Cek, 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 cek. Ceng. Yang nama ada yang, nah, ada yang beli buku. Dan yang beli buku. Beh. Daya itu. Iya, betawang. Beli gede pun penyingak, adiknya betawang kok. Dosan adiknya, dosan adik sampai jatuh hati, ya. Oh, aku iri, kan. Iri, sing iri. Kakak itu tidak mau adiknya celaka, tahu. Tapi kalau kakak yang mau sama itu, ya, wah, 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 ayo, ayo, ayo. Aduh, kan ngeliang-ngeliang nak nih. Aduh. Wah. Aduh, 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 aduh. Eh, kita taruh dulu ini. Ada cewek tuh. Rasane ini yo mirip. Len ketawa. Tapi. Wow. Nih. Isi manting-manting. Tawang. Sira. Sini. Nih. Asane pilar ini, asane pilar. Pilar. Ane onyang nak nawang tuh. Hah? Pilar. Aduh, pilar. Terkenal, terkenal. Spiral. Ada. Apa spiral? Spiral. Viral gitu, nah. Aduh, dagang. Aduh. Awak kecundang, eh. Dikit yang jagi ke beringkit. Iya. Ada kucit. Wah, ini ada Cium lah kucit. Kucit, ya? Ya kan seken, Ci. Engken. Celeng. Celeng. Potong, Ci, mula potong kucit. Ya, kucit kan di dori ikut, nih. Ci di muka ikut, nih. Mai lumbih, ya. Lumbih. Wanen san lagi ngelumbih, ngelumbih. Ya, kalau lumbih, macam-macam gitu. Duh, duh, gitu, gitu. Amah. Tuh. Ada ngalo. Ada ugau. Ada ugau, ada sampi tengalo di kengetan. Artine? Ada lego, ada tampi mekelo ketingetan. Ais. Bangkok. Adinya cara pada ada begini. Kalau long, pang ada generasi pada ada. Aduh, wih, bisa ayo dong. Mumpung ibu, kan iki no, yen tuker ngrarianang puri harus ngalih cewek. Eh, nika cewek-cewek niki ampun ngalih bejo. Dong, itu nang puri. Nek jani rabi alih. Calon kurenan, calon somah. Nggih. Yen bawa gelas calon somah maro ngai puri. Maka dari itu rayunan, rayunan. Apa rayunan? Rayu gitu, nah. Rayunan. Patuh layah basane. Mula gitu, rayu malu maro rayunan. Tapi nama titiang Dua Agung Istri. Titiang mas-lasa tuh. Kan orangnya, kan orangnya. Niki sane, ni, ane ganteng, tapi niki kenal aja. Ada, jangan lah ganteng. Oh, ada yang ganteng. Ada cara penyanyi kok. Nih, cara penyanyi nih di Jakarta nih kan, Abi? Oh, aja, aja. Oh, pasti dikira cara dong. Penyanyi Jakarta nih setruk tuh. Dulu. Dulu. Wah, niki dia setruk. Tugas nih, ini asal berarti ngetel puasa kena. Tuh, level Leslie ada nih. Ngapi? Nih, level Leslie. Oh, epilepsi. Epilepsi. Wéh, wéh. Apa ya kedék lu ini? Oh, geus tuh kan ya anak tuh main ayah geus tuh. Eh, ayan bahasa Bali no. Apa? Ayan. Ayan. Bahasa ulung di bebong nih. Oh, ya, nah, ayan tuh nomor satu lekad ngelayan. Nah, ayan tuh. Wéh, penuning tuh yén ayan niko timpalné bébék. Hah? Siap, ke siap. Siap. Bahasa Indonesiané ayam. Oh, gitu dah. Oh. Gelah nak buat kalau tak terkenal sugih, bagus, mawibawa. Wih. Akal ni artis. Nggih, wih. Pasti né viral magending dangdut nika niki nggih. Hah? Magending dangdut Jakarta tuh. Sing tahu. Tahu aja demen. Ya kan saya kok kafe lah no. Ampun nika nika no. Tuh orang. Nak kéto di kafe nak dangdut. Oh. Eh, yang suud yang dadi raja lah nih, dadi jero ya. Jero napi? Jero tapakan. Tapak. Tapakan napi magending dangdut? Ngiring sesuun Ratu Ayu. Ratu Ayu napi? Nyoli di Banyuwangi itu. Ayu. Duh, ya Ayu aja. Itu mah solah. Kan di, nak biasa di pura masolah. Gitu. Ida masolah, dua sofa di kafe. Mui, kanti ngasen dulu. Ini. Ini raja apa-apa nih? Tumben dadi raja. Aduh, raja jauh ke kene aja. Nih. Sing jauh. Nah. Buang. Ah. Gék, gék, gék. Wéh, gék, gék. Yén ngomong. Dari orang-orang gitu. Aduh. Yang sutradara apa Oh, gitu. Gék, gék. Yén ngomong, majujuk. Tadi nyongkok ngomong. Berarti onyang anak wong cang katék. Bilang ada anak ngajak ngomong, orang yang majujuk. Wau nak piragi di tiangku. Hah? Pun nak kisi-kisi. Oke. Sing gak ada tuh. Apa? Yén aliang saya di beburon, bisa kadéna siap boiler atuh. Sing. Nah, coba, coba. Sing siap boiler, sing tahu. Coba nyi mererot tuh, coba nyi mererot. Oh. Yén aliang beli botol minuman. Nih. Nih bir. Bir. Botol gedé. Nih Sprite. Yakult. Coba nih mererot, coba nih mererot. Coba nih mererot. Nah, tuh, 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 tuh. Oh, yén aliang di jalan raya. Lampu lalu lintas. Ah, cocok. Polisi tidur. Ah, belum, belum. Lain cicing. Oh, nggih, nggih, nggih. Coba tuh, nggih, coba niki mererot. Coba mererot, oh, coba, coba nih. Oh, coba mererot. Oh, oh, ayo, ayo, Itu seman saya. Ané niki, yén aliang di WC, nah, niki shower. Oh, shower. Ané nyemprot gitu. Niki keran otomatis. Niki kloset duduk. Pas, pas, pas. Cék. Nih. Cedok wék. Cedok wék. Wék, ba wék, lain malu cedok tuh. Bin jaruh wong ngono semua. Nah, pun wénten céwék kéné. Nah, kalau ayu, ya mancing-mancingan kedua gelah, ya mau genep gelah bisa. Tapi bisa ngeliat tuh. Bener orang mana coba. Bang gending, gending rakyat dangdut. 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 Happy Salma. Happy Salma. Dangdut adi Happy Salma. Ada. Ada. Dangdut Happy Salma. Elvi Sukaesih. Oh, gitu makanya. Salma. Ya, ya, nah, di Jakarta cara Ico. Hah? Ico Krisnawati? Ico Lulu. Ico Lulu. Walu nak kira. Hah? Calon arang. Suun, suun, dadi patih, dadi raja Buddha. Nah, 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 nah. Jak inguh, cang. Jani kerja, jani. Cang kalau malinggih. Inggih. Sayang guru. Hah? Tapi bukan yang guru, malinggih. Nak kena cang, cang raja jani. Ini marun lima Buddha ngono seperti. Apa aja kena ning orang. Terus latihannya misi sing gitu. Main-main ini. Nih. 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 Yang udah bisa. Nah. Orang kan tua. Pasti ngi kan empuk. Apa sing ada? Buktikan. Buktikan, buktikan, Bos. Buktikan. Cén kéné, selemi. Apa lagi? Napi ya? Pemunyi itu. Meniki napi? Niki. Oh, bumi insap. Iya. Yang bumi ngrepet sing ninggal. Yen buduh ben misi bongol. Sing bongol dogén. Yen mau buduh, bongol, buta. Bongol orang jangan. Nggih, coba, coba. Iya kan seret. Nggih. Jani silih kéné clip on-é. Né ci clip on dah. Niki clip on. Clip on. Nah, ci klip-klip ci silih cang. Ada liu. Tepuk tangan. Apa tepuk tangan? Tumben, ada sing ya. Baru petang siang mi kan pada orang tepuk tangan di malam. Né anggo sejarah, cang dadi Raja Buduh. Tumben pabalih kén Bapak Gubernur. Iya. Adi Pak Gubernur. Bapak Gubernur bersama Ibu. Om Yangé. Om Yangé. Aduh. Aduh, ada Om Yangé. Ada ngomong apa mémén tuh jak papan tuh, eh? Om aing. Yang kan raja, nguasang jagat dini di Bayung Bayung Cerik. Wéh, di Bayung Cerik nak dibi kan? Raja stres nih. Aduh, inguh cang dini wéh. Di, apa adané judulnya? Menawa Ratna. Di Menawa Ratna. Itu Menawa Ratna ini. Menawa Ratna. Ingat-ingat nah bareng lah. Mula-mula bisa stres yang milu nih. Di Menawa Ratna. Om nak nguaso jagat Bali. Di Om. Om nyén. Om jak tanto. Aduh, ngawag-ngawag, kan. Mula saja yén di seni, mula ya sayang, mula seken. Harus. Belang aja nih, Neng. Lagi? Hah? Jangan ada orang apa? Mula seken, mula. Mula seken, mula. Kemudian terus yang gugut buyung nih. Wih, semua sikat lu dulu. Kan yang itu meju, ya, ya. Wah, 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 wah. Wah, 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 wah. Permisi, gue. Wéh, kelanang diangkut. Aduhai sang bidadari, benarkah kau membenciku? Ataukah memang kau tak sudi lagi? Bintang kecil. Yeay. Tolong gendeng nih ke bintang kecil. Enak itu, encak mah kita orang yang. Yeay. Tapi cara nak kerauhan. Isi mencak, ah. Berarti radio kebiak-kebiut ini. Sing kebiak-kebiut. Kan? Ledat-ledut. Beli bagus saja beli ngerayu tiang. Rayuan beliné gombal, ngaé tiang melayang-layang. Beli bagus saja beli satata kékéné. Tang obeng malu cetok. Tang obeng malu cetok. Tang obeng malu cetok. Sekok, sekok. Kacang hijau jepuk, kacang hijau jepuk. Nak mau gendeng ngerayu ci, tang obeng malu cetok. Musik, musik, musik. Berarti musik itu sambil ngenin tembok kan ya? Ayo proyek. Kenyem manis nemu madu. Asik. Kainang hati tetap terindu. Oh. Bilang wai atau ketemu. Sing itungan malam minggu. Kadén témplon nagih pesu. Truk nutug bis, truk nutug bis, truk nutug. Sing! Macet truk di Batubulan, usan. Oh. Musik, musik, musik. Enying budal murah. Dah, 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 dah. Saking jeroning praja. Dah. Oh. Kéné, Bok, kéné. Cewek Banyuwangi rauh né. Oh, oh. Lakoné apa, Mas, mantep? Oh, ora ana ketok ana iki ora. Paling cicing ora cicing. Ora iso, ora iso. Manis kenyem iluhe, manis menganyutang ati. Peteng lemah dadi ingetan, dot beli nganggon gegelan. Yen anak lingsir ngorahang, manis madu keucap. Tusing lebih, tusing kuangan. Jegeg ragan idine. Yening umpamian gula batu atine, anggon beli tambah rikakala merasa buyang. Tulung injuk ati, terima tresnan beline. Beli nyadia lakar, beli nyadia lakar, enak dadi bahagia. Tepuk tangan. Ceng, ceng, siapa jungkret? Weh. Ceong, ceong. Ceng, ceng, siapa jungkret? Iya, lu kesuwun. Nah, iya sebenarnya lengeh. Orang timpal nak buduh liut kita kunci buduh. Tadi ya buduh. Eh, pati rago lega-lega ya dua. Mangkin dumun. Jak kaluh aja sana, jak yang orto, jak mangkin luung bayu kan gitu. Ngene. Laco tiang numitis dadi anak wani. Ados kénten laco punapi? Kéngkén niki mati, kapur. Ngantén mai ke umah adi man tuyuh. Tuyuh napi? Semengan kadi kepeteng ngumah celana. Ai. Nganti sing telah-telah gaéné kanti kepeteng. Kanti sepanan tiang makuris. Ai. Oh, brengok. Bangun, bangun, nguda cai sing nyak bangun. Wéh, wéh, napi, ai? Napi bangun? Nah, jadi orang. Yén moné jegég-jegég bajang-bajang edi. Sanglah iya dan di Sanglah. Tunian di Bayung Cerik. Dani di Sanglah. Ayo dia. Aduh, jatuhnya mulai singkat mumpung sini rasanya. Di Kayodya. Nah, suam pemuda, suam pemuda, jangan sing, jangan Adi suam. Sing nyak bangun, ayo, Linda. Adi jak gemas jadi. Udah, nyak nama kok keni, ngene. Eh, tapi lu nggak di. Nyén orang gek mem, nyem. Ditu nyem. Ini ratu, kanti mau pelelotan, kan. Eh, betul, capruk. Eh, capruk. Nyén orang nyem. Ngawak, nyén orang nyem. Camplung. Nyén orang camplung. Ditu nyem. Nyam. Nyam umu. Wah. Om sro om mati sama. Pembersih. Pembersih ulah toh. Eh, sebenarnya ini nih mai bani kincak-kincak mai. Yang raja di raja, uli pakaian, uli busana sebuah raja. Jawa, uli jo. Uli ditu mai. Eh, uli, uli jo. Tong tang tong tang nong nang neng pur. Ada nih. Jangan kamu petang tang teng, saya tahu kamu cantik lebihan bubur. Tong tang tong ting nong nang ning tong. Artinya? Jangan kamu petang kamu ting ting, saya tahu kamu barang kamu ngelenong. Wah. Ngomongin dia. Tong tong teng teng tong tong teng teng. Artinya? Dagang bakso liwat. Sekarang aku sekarang. Oh ya guys. Ané Niko cantik tuh, ané Niko cantik tuh. Ané Niko di tengah. Ih, itu aja beli, beli pasti berat. Itu nyala-nyala jit. Beli sira pesenné. Beli sing jadolén. Hah? Raja di raja, ratu para ratu. Beli. Hah? Ada beliné. Siapa? Eh, mula raja lengah, mula raja. Ada ning sap. Waduh. Ada ning ini. Nyén ada nih. Badal. Badil. Sing ngomong. Lah di om aja kantung balik. Baru aku. Adan tiang sing jalen Padmasana. Padma Agung. Menang orang Padmasana. Padma Agung ada ané tuh. Permisi Padmasana, Jen. Mimi, Ratu, Betara. Tekan masih hidup, masih kekene. Sakit puri? Raja. Puri dija. Menawa Ratna. Ah, kuat cerita. Eh, buat tantangan bangsawan jadi. Puri di Benawa Rano. Oh. Ya, Raden Rano Karno. Ini nasi yang beli bang igal di sini. Oh, beli gitu, Tiang. Tiang, sing jadolén dia Ratna Banyu. Ah. Tapi yang puri manik banyu. Berarti saya banget celeng. Ah. Iki aran tiangé, Diah Windusari. Nah, itu. Iki. Tiang nggih deblak. Mih. Tiang kecoba. Mih, Ratu, pakai lepek di alun-alun. Artinya? Nyonya lepek ayun-ayun. Ini sudah mau mati. Ini tepuk nak anu manon, nak bajang-bajang. Ya, nak tumben nepuk nak jegég-jegég. Man? Biasanya di itu nak dadong-dadong kan. Jadi kengken. Yang dot kentu. Sugih, sugih. Sugih. Mak, mriki kan ngelah taruh. Takon um yang. Kudang hektar tanah dini. Ijo. Ijo tanah ijo. Di Menawa Ratno. Di Menawa Ratno. Yang sugih. Itu, Bik. Tanah yang lah, ya, omak. Di Sanur. Yang ngaburi itu. Puri apa? Di Pat Nganam. Nomor 10 X. Oh, berarti mula nak sugih kan liu ngaé puri. Sugih. Sing kuang apa? Sing kuang. Mangkin? Dot kento. Ada yang? Yolas, rayu, yén I Déwa ngidang ngarayu. Ada yang? Adi itu apa ketagih? Cucuk. Cak. Napi? Cawet. Cawet ngebordir sih, cawet jelas di romé. Adi, sugih nih. Dua gelincah. Tanah liu. Ini balik. Ih, ampun aku itu, Di. Iya, Kung. Hah? Ampurayang titiang. Nah, mai, Pak, beli, Di. Ya, lamun niki Ké Bagus Biagungé. Hah? Kadi rasa akéh anak istri sané melet. Kayun dados rabi. Liu nak melet nyak sing. Ah, ya, nak, ya. Aduh, jiket lo nak sing sing lebang. Lo nak sing lebang. Iya, Gung. Jadi, iya. Lo jo kéto. Dah belum dadi nak lo sing kéto. Eh, lo belum. Eh, Agung, kan Agung. Agung istri. Permisi dulu. boleh senang. Mula né, mula dasar, mula né mabuduk. Gelah sugih. Sugih. Yén sing dot kena sugih. Oh. Yén I Déwa nyak beli pilih motor di parkir. Ini lah. Ayo, nak punya penonton ini. Dua sana sedikit. Oh, maksud. Sayang ya Allah, tiang nénten tresna sareng Ida Biang. Iya. Nih, ada jodoh sangat aku tiang. Oh, kalau masuk tiang masih ada tiangnya. Sing kayaknya. Jadi kéné coba métung nih. Bang pada payu maksudnya gitu. Anu jam latihan gitu. Oh. No, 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 no. Yén adi nyak, yén beli aduh. Yén to boné Priscare. Eh, apa namanya? Skincare. Skincare. Yén I Déwa aja GBU kan boné itu. Sing kita bisa muntah-muntah. Dong, lanang kencing itu deh. Rayu malih, rayu malih. Udah sing nyak, yang mana? Oke. Nah, sing nyak ada yang tadi paksa. Karena ini ayam apa ukurannya yang isi. Bah, yén kéné sing nyak, udah lagi pis. Diolas, yu. Eh, kok dia cara nyak? Tadi pisnya sang-sang gitu. Sing nyak, soalnya masih beli badut yang nyak, sih yang. Sing nyak, I Déwa kedua aku masih. Oh. Mapan banjir-banjir liu, I Déwa karena ngori pengempol gua. Karena Gianyar bergetar. Mengejar yang hasil liu jalan benyah gitu. Nah, nah, jadi ini kelurus di kayu ini wajah beli besi. Oh, orang sing nyak, ada penguntungan. Eh, kena. Memerut masih. Uli halus. Gelah dot kén. Dalam nang kuping. Kon, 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 Windusari, Windusari. Eh, saya duduk, ya. Sing tugas. Rawadang rayu ora paksa. Artinya? Rayu adeng-adeng. Engké nanti dulu. Sing ngajak paksa. Oh, kalau maksa kita hitungnya. Nyén kan wirangan ini di HP. Arep yang dulu. Ah, arep yang dulu. Nah, sudah, oh, sudah, sudah, sudah. Ayo, ayo, ayo. Eh, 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 eh. Kedatang kori, kedatang kori. Eh, eh. Terus keras, terus keras. Ya, yang dulu. Ini, ini. Ini, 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 ini. Ini, ini. Oh, ya. Iya. Lawan, lawan. Aduh, céléng apa bulat? Céléng, aduh, siapa nih? Aduh, céléng apa bulat? Aduh, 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 aduh. Héi! Nyén ci? Tawang ci lah. Raja di raja terkenal. Watani kelon. Payas cara pengemis. Tak intok dirimu. Cak, cak, cak. Tongah juari Bali ngébok gelah kanti mantep di besi itu. Laksamana sikian titiang, yan parna titiang saking busana kuwi wantah putraning Sang Hyang. Onyang menawa putraning Natawa gelah lekad di puri. Eh, puri napi? Nah, sing hitung. Eh, sesang gedang. Yang kenal mana dari raja, nah? Ada yang masih ada belane yang ini di alasé. Cara pocok jeneng cik. Cai kekene cik. Mau aku ci purusa, cang wani. Nah. Cang lah calon somah tu. Oh, ini ada orang aku. Ya, ini niki lah calon. Bonyakal. Bonyakal. Nawegang dados Ida Dwagung Istri wantah tetanggung Palungguh Cokor. Bener. Macem-macem. Nyén kadén raja. Yén manah-manah titiang wantah puniki wantah pepadan. Palungguh Cokor Déwa putrining Sang Hyang Wara. Ida Dwagung putra putrining Sang Hyang Wara. Yén asapunika, sat waluya titiang latah ring sajeroning boga sané sampun mesra saking suci. Yén asapunika, mangda nénten titiang ngentuk bayang titiang. Ibu, beli. Buat bunga, Cik. Menang iya lo tadi. Ya, iya lo tadi. Oh, oh, aku di situ ya. Mriki dong, mriki. Lu nak misi mancing, kita naik. Aduh, kita. Aduh, kan yang boleh nak uluk-uluk ya, kau. Nyelak mata laksana, Cik. Jangan si sendot ke dia. Lawan tu, lawan. Nawegang titiang, yan asapuniki pamargi duéné. Luwih Palungguh Cokor Déwa micayang titiang wantah kertek. Taler wénten pangancangané, punika wantah sandang sané tunan titiang. Asapunapi kayun Palungguh Cokor Déwa? Nantang bahaya, alih mati, cai. Nah. Apa itu? Hei, kéné nah. Nyalah-nyalah, jangan maju. Edan, silat-silat, cik. Jurus apa ada nih? Jurus suki-suki. Apa? Suki-suki. Sudang suki. Padahal aku ngemang tau. Sudang suki. Kan? Cik, maju, cik, lawan. Maju, beli, maju, beli, maju, beli, maju. Adi bani ngadang belecan. Tahu aja. Cik, mau lemah. Ijo ditanya. Hei, hei, ijo mampu nyolek seru nih. Saya ngadang. Beli, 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 beli. Aduh, lawan itu cara lawan nih. Yan sampun iki, sampun aku jeg kayun Ida Déwa Agung Putra. Yan sampun titiang melang sané mawasta patut. Satyameva jayate, Bang Hyang, titiang jagi nyerahang. Ya, lawan Ida Déwa Agung. Iraga bani kén singkat. Pokoknya lawan tuh, lawan. Banyak yang buat kalah, dia mau pandai aku. Nggih. Ampun beking, ampun wénten. Boleh. Né satmaka linggis wajan waké. Nah. Rumah sakit apa kuburan? Nah. Né satmaka pipet. Adi mipet. Kedua kita minum. Pakai cicang singnya. Wah, lawan tuh. Ayo. Beking yang banyak. Weh. Aduh. Ih. Yén kéné kalah, yén lawan. Siap. Lawan. Aduh. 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 Hei. Yén terus ya Bang Nagul, bisa benyang gelah dunia. Hah, Bang ya? Patih Agung itu, Paman Agung itu.